Jan Kochanowski, Treny. Tren szesnasty. Nieszczęściu kwoli, a swojej żałości, która mię prawie przejmuje do kości, Lutnią i wdzięczny rym porzucić muszę. Ledwie nie duszę. Żywem czy mię sen obłudny frasuje? Który kościanym oknem wylatuje, A ludzkie myśli tym i owym bawi, Co błąd najawi. O błędzie ludzki, o szalone dumy, Jako to łacno pisać się zrozumy, Kiedy powoli świat mamy, A głowa człowieku zdrowa. W dostatku będąc, ubóstwo chwalemy, W rozkoszy żałość lekce szacujemy, A póki wełny skąpej prządce staje, Śmierć nam zajaje. Lecz kiedy nędza albo żal przypadnie, Ali żyć nie tak, jako mówić snadnie, A śmierć dopiero w ten czas nam należy, Gdy już k nam bierzy. Przecz z idziesz, Arpinie wymowny, z miłej ojczyzny. Wszak nie Rzym budowny, Ale świat wszytek miastem jest mądremu, Widzeniu Twemu. Czemu tak bardzo córki swej żałujesz? Wszak się ty tylko sromoty wiarujesz, inże wszelakie u Ciebie przygody, ledwie niegody. Śmierć mówisz, straszna tylko niezbożnemu. Przedrze się Tobie umrzeć cnotliwemu, nie chciało, kiedyś przedotkliwą mowę miał podać głowę. Wywiodłeś wszystkim nie wywiodłeś sobie. Łacniej rzec widzę, niż czynić i tobie, pióro anielskie, duszę toż w przygodzie, co i mnie bodzie. Człowiek nie kamień, a jako się stawi fortuna, takich myśli nas nabawi. Przeklęte szczęście! Czyż snać gorzej duszy, kto rany ruszy? czasie porządnej ojcze niepamięci, W co ani rozum, ani trafią święci, Zguj smutne serce, a ten żal surowy wybi mi z głowy.